على رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صراط الذي سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. ثم إلى مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومربينا، خصوصا مصنف هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد بن الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ إبراهيم الخواص، محمد بن عبد الكريم السماني البلدي، الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البجري، الشيخ شيخ مدن البجري، الشيخ منور البدري، الشيخ زين الدين السماوي، الشيخ محمد شربان عبده البجري، الشيخ محمد زين بن عبد الغني البجري، الشيخ سمية والشيخ سمجري، وروح المصنف الجوري وروح الإمام الجوري، ثم إلى روح المعاصر المعاصر الفلاح، ثم إلى روح محمد بن بشير، ثم إلى روح محمد بن محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح محمد بن حسن ورد الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادهم وخصوصياتهم وكراماتهم. اللهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه إلى يوم القيامة. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. Mari kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah, rasa syukur puji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini, di hari yang penuh berkah ini, di penuh keampunan ini, mari kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah. Rasa syukur puji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini kita sama-sama berkumpul dalam rangka menambah-nambah ilmu agama. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat kerabat beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah majelis taklim rahimakumullah. Sambungan pelajaran kita yaitu tentang akhlaknya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang kita turuti, nang kita ambil panutan, nang kita uswahkan, uswatun hasanah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena kita sambil artinya membaca kitab, sambil kita menambah-nambah ilmu, sambil kita mengetahui kayapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam adab kehidupan dalam sehari-hari. Jadi kita maumpati. وكان له لقاح وغنم يتقوت هو وأهله من ألبانها. Artinya adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam onta. Jadi sidin mempunyai onta. Onta ini larang harganya, 20 juta sampai 25 juta onta. Nah, unta tu kawa dikendarai, ditunggang. Larang pada sapi, lamunnya sapi kada kawa ditunggang, dikendarai. Ada unta nih, larang harganya 50 sampai 25 juta, bahkan sampai 30 sampai 70 juta. Nah, ini sidin ada mempunyai onta yang ada baginya air susu, berarti baranakan. Ada anaknya, karena basusuan. Ada baginya, nah, jadi susu unta ini sebagus-bagus susu. Harat pada susu sapi nang ada nang di, apa ngarannya, nang cap, nang beruang tu lah. Nah, itu adalah, apa ngarannya tu? Susu beruang kita nyambat. Itu susu onta itu lebih hebat daripada susu sapi. Makanya Nabi itu katuju meminum susu unta. Nah, kalau di Makkah pang ada lah urang menjual susu unta. Kalau di sini ada lah susu unta. Susu unta. Nah, kita di Hudaybiyah pernah, apa, meminum susu unta ini langsung di Maryam, sagelas, apa, sabotol, sabotol halus. Niatakan nih Nabi bahari dah minum susu unta. Imbah diparah apa? Imbah diparahnya tu tukar di Maryam. Ma, barabutnya handak manjuali kita. Nyaman susunya. Minum sidin Nabi, sidin minum susu unta. Ya Allah. Anggaplah ini susu unta. Susu untanya rasa melon. Dan Nabi juga mempunyai baginya itu kambing, sidin mempunyai kambing. Yang ada baginya air susu. Nah, berarti kambingnya baanakan jua karena ada susunya. Jadi sidin tu kada manukar lagi susu karena sudah ada onta besusu, kambing besusu, tinggal parah aja lagi. Hanya kita sini kada kawa nah baonta, kada kawa kita bakambing. Kasihan urang di higa rumah. Nah, babau kambing tahinya. Kecuali bisa maharagu. Nah, Nabi meminum susu kambing. Nah, susu kambing sini di mana ya urang menjual? Ada ya lah? Kada tahu jua lah pian. Sama aja berarti. Nah, kalaunya di Ampel bisa itu, di Batu Putih itu. Batu Putih. Batu Putih itu ada jua urang bajual susu kambing katawa. Susu kambing katawa. Susu kambing anu ja lo. Susu kambing batawa, no, apa? Katawa. Murah aja jua, 10.000 sabotol, murah aja. Sekali sampai Maryam. Nah, Nabi meminum susu kambing pula. Ternyata itu susu onta itu menurunkan kolesterol. Urang tahu kan kalau ini susu, ternyata susu onta itu menurunkan kolesterol, mencegah kanker, nah, menghilangkan penyakit diabetes, gula darah, itu susu onta. Cucuk aja Nabi itu sihat sidin, sihat sidin, kuat sidin. Nah, mun sidin susu onta, susu kambing. Padahal ia dan ahlinya itu tiap-tiap hari mamakan daripada air susunya itu. Nah, itu dia. Dan kada bapilih sidin, ada minum, kadada napa ada. Oh, ada ini susu unta, minum. Oh, ada ini susu kambing, minum. Kadada lagi makanan lain, yang itu pang sudah. Nyamannya hidup di dunia. Kada nang kahandak kita macam-macam. Hari ini iwak apa yo? Ya, mulai baisukan dah. Apa nih anu nih pang hari ini? Nah, iwaknya yo, jar. Nah, itu pulang, jar. Ganti pulang. Apa yo iwaknya? Ujar saikung hintalu aja kan. Isuk di dadar, isuk di mata sapi, isuk di jarang, masak habang. Nah, hintalu aja. Mata sapi, talu dadar, bajarang. Talu aja. Wa kana lahu abidun wa ima'un la yartafi'u alaihim bi ma'kalin wa la malbasin. Artinya, dan adalah Nabi, bagi Nabi, sidin baisi, sidin baisi Nabi itu sidin baisi mempunyai itu beberapa sahaya laki-laki dan perempuan, banyak sidin baisi pembantu, budak sidin baisi banyak. Bu, berarti lamunnya kita pikirakan lah, sidin mempunyai onta, mempunyai kambing, mempunyai budak, pembantu, sahaya. Berarti sidin Nabi sugih. Kenapa jadi sidin itu kelaparan, lapar terus? Karena makan ini banyu. Surang haus jua, tapi ada orang marukan, unjuk urang, minum urang, surang lapar, habis makan. Asal ja, biar aja urang nang kanyang, surang kada. Nah, itu nang kisah lapar tu tadi. Ada kah Aisyah makanan, ujar Aisyah. Habis, ya Rasulullah. Ya, kita puasaan, ya Nabi. Padahal orang nang diberi. Nah, susu tadi, ada orang sidin mempunyai onta. Nah, susu ada orang nang meminta, bariakan sidin. Surang pang kada minum hari ini. Nang kaya kisah Guru Juhdi itu jua nah, sidin Guru Juhdi almarhum. Ada orang minta dibari, sampai orang datang minta bayarakan listrik, bayar sidin. Kadada pernah menolak orang nang meminta datang. Guru Juhdi itu. Ada orang nang meminta, bari. Nah, jadi banyak sidin orang nang katuju lawan sidin pambarian. Kaya itu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang diuswahkan. Sidin menuruti Rasulullah. Nang kaya itu jua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mautamakan orang. Nang kaya itu jua guru kita Sekumpul nah, babagi-bagi tarus. Adabnya luar biasa. Nah, sidin mempunyai beberapa sahaya budak laki-laki dan perempuan. Beberapa perempuan, banyak pembantu sidin. Beberapa ini banyak, minimal tiga jamak. Padahal tiada ia meninggikan atas mereka itu dalam makanan. Kalau pang berbeda makanan, hei, ikam pembantu, ayo sana makan. Di kamar ikam haja. Kami di sini makanan iwak. Kalaunya misalnya si tuannya ni iwak hundang gala, kalau pembantunya tu hundang jua, tapi hundang papai. Jauh banar. Di sini hundang gala nang ganal-ganal, oh, taangkang, anu, manyubarang piring. Di sebelah sana itu kepalanya, di sebelahnya buntutnya. Patuanannya nih ganal hundangnya. Sakali pembantunya hundang jua. Tapi hundang papai. Bapapai hundangnya. Kada kaya itu tu Nabi lah, sama. Jadi Nabi tidak meninggikan atas mereka itu dalam makanan, namanya makanan hundang gala, sama. Hundang gala jua. Amunnya hundang papai, sama, hundang papai barataan. Tapi hundang papainya nyaman, diadaki apa? Digoreng, ditarungi, dimacam-macami. Nyaman ai. Hundang papai. Dan hal tiada ia meninggikan atas mereka itu dalam makanan dan di dalam pakaian sama. Masya Allah. Nang kutuanannya harat-harat baju, tas saja 50 juta, tas. Tas nang dijenteng tuh 50 juta. Nah, rambut palsu berapa? 30 juta. Rambut palsu aja. Ba-make up pang berapa? Sakali ba-make up 5 juta, sakali ba-make up aja. 5 juta lah. Jadi sumbangan ke masjid kawa nukar AC pulang. AC pulang 30 juta. Tas saja 500 juta, setengah miliar. Masya Allah. Pembantunya pang? Nah, pembantunya babaju anu aja. Babaju daster. Kasian. Nah, Nabi kadang itu sama baju, namanya nukar baju, nukar jua budaknya. Nukar sandal, nukar jua sandalnya. Masya Allah. Itu contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohakan lawan umat. Kadada beda antara majikan dan pambantu, sama nang kaitu. Jadi urang nang ada begawi di Arab tu nah takana katurunan Rasulullah, takana inya umpat uswatun hasanah lawan Rasulullah, sugih membantu TKW, tenaga kerja wanita. Sugih, inya keturunan Rasulullah. Bagus, inya dibawanya baumrah, dibawanya bahaji. Nah, bagus, inya lawan pembantu. Kena bulik, handak bulik ka inya disangui duit. Ya. Bagus. Pakat lawan Abu Jahal. Tampilinginya tarus, tamparnya tarus. Sedikit nyuruh tawafnya lawan gemes. Nah, keturunan Abu Jahal sakit. Yang keturunan Rasulullah nyaman orang. Itu begawi di Arab. Kisah. Nah, itu Nabi, yakni tiada melebihkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dirinya di dalam makanan dan pakaian. Nah, masya Allah, sama atas segala sahayanya itu sama. Jadi nang kisah orang nang di Arab tu lah, ada nang baikan di Arabnya, ada nang kada. Takananya nang kada tu sudah setengah bulan dah begawi kada dibayarinya, ampih kada dibayarinya. Nah, akunnya ikam kada kubayarinya gaji, kecuali ikam cukupakan sabulan hanyar kubayar. Nah, urang kada tahan lagi, ampih kada bayarinya. Sudah ada perjanjian pang inya. Sian. Itu. Wala yamdi, dan tidak, wala yamdi lahu waqtun fi ghairi amalin lillahi ta'ala au fima la budda lahu minhu min salahi nafsihi yakhruju ila basatini ashabihi wala yahtaqiru miskinan li faqrihi wa zamanatihi wala yahabu malikan li mulkihi yad'u hadza wa hadza ila Allah ta'ala du'aan wahidan. Nah, itu. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu padahal tiada lalu baginya waktu yang tiada berbuat amal ibadah. Ya Rasulullah, kadada satu waktu pun gawian sidin nang luput dari amal ibadah. Jadi sedetik pun tidak pernah luput dari amal ibadah. Kayapa jar Nabi tu kada guring kah? Guring jua sidin, tapi niatannya untuk bangun kena subuh sembahyang baibadah. Guring tadi maka dihitung ibadah. Guring ja sidin, tapi dihitung baibadah. Kanapa? Handak bangun kena nyaman, aku bangun kena subuh, sigar mataku, nyaman kena aku sembahyang subuh, kada tajuliling-tajuliling kena lamunnya kada mangantuk. Cubakan pian lamunnya mangantuk sembahyang subuh. Ada pernah ulun di Makkah urang sembahyang subuh, urang Mesir, lagunya tu lagu anu Ar-Rahman. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Bahraini yaltaqiyan, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nah, itu urang Mesir. Fabiayyi ala'i rabbikuma. Kenapa? Mangantuk. Nah, lamunnya guring kalo, nah, handak tajungkang, tapi kawannya nyagakan, nyagakan. Untung ada kawannya nyagakan. Nya urang Mesir pang. Kami kita kan kada boleh nang itu. Jadi kita kaini aja. Ada inya mau apa? Kayanya kada nang kawannya manyagakan. Auber tajalungkung. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kaitu, maka subuh hari. Panjang lah ayatnya, apa dia taguring? Kada guring malam misalnya. Bah, iya. Bisa, jangan orang Arab, orang kita aja jungkang. Maka kita niatnya tadi guring, maka itu adalah ibadah. Nabi kada kawa dituruti ibadah sidin. Sampai bangkak mata sidin sembahyang. Berarti kada kawa dihitung rakaatnya. Ahmad bin Hambal Sidin itu pada malam ini, jar sidin, adalah malam berdiri, malam berdiri beribadah kepada Allah. Maka samalaman tu sidin berdiri beribadah kepada Allah. Samalaman beribadah. Malam esok pulang sidin, pada malam hari ini, sidin, aku beribadah kepada Allah, rukuk. Samalaman rukuk aja. Allahumma ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ada hitungan lagi pada pas Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sampai subuh. Nah, coba pang pian, coba pang pian, imbah sembahyang Isya, rukuk sampai subuh. Sakali bangun, kada kawa bangun, kada bulik lagi nah. Sakit. Nah, sakit apa? Pinggang. Kada kawa bulik lagi. Nah. Rukuk mulai imbah Isya sampai samalaman. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana. Kenapa? Nikmat sidin beribadah. Beribadah tu nyaman. Beribadah tu asyik. Beribadah tu luar biasa kenyamanannya. Makanya sidin samalaman. Imbah itu pada malam hari ini, sidin, malam rukuk, malam ini berdiri, ini rukuk, malam ini, sidin, aku adalah malam sujud. Maka pada malam itu sidin sujud samalaman. Beribadah kepada Allah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Karena orang yang sujud kepada Allah itu dekat dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sujud sidin, banyak sujudnya sampai samalaman sujud aja. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Nah, urang diberi Tuhan. Cobakan kita pang sujud samalaman. Basah sajadah. Sangka manangis, oh, sakalinya. Sakalinya likat sajadah. Pas lah batapas. Han, kada kawa kita. Nah, itu adalah Ahmad bin Hambal diberi Tuhan, kaya itulah urang kawa sujud samalaman beribadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cobakan kita, nang kita rajin umpat di mana? Di Masjid Agung. Masjid Agung Karamah, Martapura, waktu nang zaman dulu tu nah, Guru Salman Mulia, lawas sujudnya. Uma jar, sujud lawasnya, sakit nang tuhut, mata kawa sapacul, macam-macam ai. Sakit nang tuhut jar, imbah tu mata pulang sapacul, apalagi sakit mata, bah, manunya ai, gelisah. Nah, lawas tu sujudnya. Nah. Nah, ngini Imam Ahmad bin Hambal ni samalaman kada barasa tubuh sakit. Masya Allah, itu. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nih berbuat amal ibadah tu sidin kada kaya kita pang. Niatnya aja baamal ibadah. Ada lagi, Faqih Muqaddam itu seharian semalam sidin baulai lagi halus sidin basembahyang tu 200 rakaat sehari. 200 rakaat. Masya Allah, 200 rakaat sembahyangnya. Kita pernah jua pang 20 rakaat, 23 rakaat itu bulan puasa. Nah, 23 rakaat itu kan satangah bulan ja, 20 rakaat. Hibak masjid sampai keluar-luar itu, batenda sampai itu, hibak di atas hibak, pas satangah bulan. Batutup anu masjid, ba-AC jar. Kenapa? Bakurang urangnya. Kenapa? Tuh, kada sembahyang jar. 20 rakaat, asa pacul dah nang tuha. Nah, urang banyak banar. Kita 20 rakaat tuh asa kabanyakan dah. Asa banyak banar ibadah. Tidak ada nabi, tidak ada waktu bagi nabi itu yang terliwat daripada ibadah. Yakni tiada lalu waktu melainkan ia di dalam berbuat ibadah bagi Tuhannya, dan tiada lalu waktu melainkan ia di dalam pekerjaan yang tak dapat tiada daripada membaikkan dirinya. Semakin hari itu Nabi semakin baik, semakin baik, semakin baik, semakin baik, semakin baik. Itu Nabi. Kalau kita, bahanu baik, bahanu turun, bahanu naik, bahanu turun, bahanu naik, bahanu turun. Imbah tu takana baik banar. Eh, sakalinya takananya tu buruk banar. Nah, itu. Itu kita kelakuan. Membaikkan dirinya dan terkadang ia keluar kepada kebun sahabatnya. Bakabun Nabi. Dan tiada pernah ia menghinakan orang yang miskin. Kada pernah Nabi miskin. Nabi ke kebun, si ke kebun tu apa? Macam-macam ai, mencangkul. Kalau nya orang nang anu tu, bauma, marimba, ya apa? Kada pernah menghina Nabi orang nang pakirnya atau sebab sangat tuanya. Uma nini tuhanya kada mandai, katutuhaan lawan kalakuan. Kada pernah sidin menghina orang, menghina orang tuha. Uma ngini kada mandai tuha, rambut hudah hibak, huban maka bahayabangan. Nah, udah kaya anak muda tu nah. Ada sidin. Ini tren kalau orang banyak nang anum-anum, rambut nang apa, putih. Oh, aku ni sudah alami sidin putih, bagus lah sidin. Nah, bahayabangan. Oh, jadi putih rambut. Orangnya tuha. Dan tiada gurun akan raja sebab kerajaannya. Maka ia menyuruh akan orang yang miskin ini dan akan raja ia kepada berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala akan seru yang satu jua. Kadada beda. Kalau pang kita presiden misalnya lah, raja misalnya, lalu ja kepada yang terhormat presiden agar apa ngarannya, berbuat baik kita sama-sama. Nah, orang miskin lalu beda. Ya, yang kada berbuat itu sadikit, sadikit lain. Sama aja. Oh, raja kah, orang miskin kah, orang tuha kah, kakanakan kah, siapa kah, sama aja Nabi. Kada pandang bulu. Bulu anak kah, bulu tuha kah, bulu bahuban kah, nah, sama aja sidin. Kadada istilah, kadada istilah pandang. Nah, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan berkat kita mengaji, berkat kita duduk sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, keluarga-keluarga kita, jiran tetangga kita di sini diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita dimasukkan Allah ke dalam surga yang. Amin ya rabbal alamin.